kas sa tunned ennast õhtuti üksikuna? Õhus on külm ilm. Toad on külmad. Oled nukralt teki all ja tahad kedagi endale kõrvale. Siis teile endale üks Robin juhkeldab. Robin kaob vaikselt kaadrist. Aga mul on sulle veel parem pakkumine. Saada SMS ja pane augustundi plaadile nimi. Ainult täna on just sul võimalus. Öelda augustundi plaadi nimi. Saada sõnum numbrile 15330. Sõnumi sisuks kirjuta TXT tühik, hunt tühik ja siis soovitud plaadi nimi. Ühe sõnumi hind 96 senti. Sinu saadetud nimi läheb käiku. Tähelepanu. Saada sõnum numbrile 15330. Sõnumi sisuks kirjuta TXT tühik, hunt tühik ja siis soovitud plaadi nimi. Oma nimega augustundi plaati saab poest soetada novembris.